ثالثا ay aytma, rrecwa texdem ḥala. Texdem ḥala ay aytma rrecwa. Tawwurt ara tesṭebṭbeḍ, ɣas ukan tesɛiḍ أعلى المستويات, tawwurt ara tkecmeḍ, ad tesserseḍ dossier-inek neɣ tettḥufuḍ lxedma, ad k-d-iṭleb rrecwa. Bac ad tɛeddiḍ, ma ulac ur tettɛeddayeḍ ara. النبي عليه الصلاة والسلام قال: لعن الله الراشي والمرتشي. Ur yi-d-qqar ara nekki a yemma, wellah ma ur fkiɣ ara rrecwa, ur d-ixeddem ara amkan-i. Ulac ci, teddiḍ deg lleɛb. Sawa d win i yefkan rrecwa, neɣ sawa d win i tt-iṭṭfen. I sin-nsen ttwaleɛnen. U Ṛebbi lɛalamin iqqar-d: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. F lxir ad nemɛawan. D Ṛebbi i d-innan nemɛawanet f lxir. Ama f ccer, ur ttemɛawanet ara. Ma fa rrecwa ay aytma, d lḥaǧa i yellan للأسف الشديد, texdem ḥala deg lmujtamaɛ-nneɣ, وهو صفة من صفات اليهود. Rrecwa-yi ay aytma d ṣṣifa n yudayen i yellan ttemɛamalen zzi-s. Isem-is ssuḥt, isem-is Ṛebbi lɛalamin ssuḥt. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin f udayen: سماعون للكذب أكالون للسحت. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: أي لحم, aksum, ara d-imɣin, لحم نبت من السحت, ma yella s idrimen n leḥram, yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: فالنار أولى به. D times ara t-iččen. إذن ثالثا ay aytma, من أكل أموال الناس بالباطل الرشوة.